Sen toida konda kangan batau di basi makata na tawira kanu maruway ba dokumento na kachimba mayaman yawi ba magi mobile phone se atu bada hanbira o masada pisan view natraga imama sing da tumtibira suka sukai di nata dana makata na mo na kihan kangan ba natsingba chathara patara gadi ngasi ko komedi ima sing tutumina kachulay toy sige taragi Kodi numidangi kung nipan makaita ba matanda sanu ki arti santo bitera amudon kamnam lalaiba laibi sanu dia sige magi mayumda hangjaba magi dukanda koi sakangda ba kulay paiba naha umamadi nubi ani sanga akanda na puwa puda mahagpuna na buko na ba kadimba maramam tayra mamataga haidana aduga loinana kodi magi mobile phone pubiraga sapigre Sige matangda na kitang kunai siya nga si oiri ba film siya masida imasing na tuminan layba nga magtabadagi nga si kay kunazara ba nga si Preski Sasing pagkabani na kayo matabag ang mapagto ko matamda Preski Sasing mating yaw din na na niyam da wakal ako di kaya siya hon ba nga mzadaba na Sasing mating log daraga natamding bawapon si hay di ba toki ba tagdoka sida kanakong basing Kaya na hindi natraga kung yung bayay, amo ko yung bayay. Ito kung ba, hindi laikay, amada, laikay, adugi, mayam, laydi, laybaki, imamayama masu laydi, aduga masagi, aning ba pa makarapang nanaban, natraga na konekta, wala ka ito. Mingonda, adugong baktihan kangalakanda, nampuha putaw bagi, tabak tawong siya, sinamakata na kayo, matatarap pataraga di, kung itong di pong siya, kung itong di pong dasi, ako'y pwede o gadagi hay wapam sida ako'y tasin nga sige PSPC ako'y nagpangtukta ba ni kasi naman nga si ako'y amna awa ba pipa mamda tahi ama ka makay kay na ako'y lan tingnan na magidam magta ako'y nataway ko ba kapaga ako'y lan pamda isasing mayamam na lan ngay siba sang ba tumba chaba kangda na ako'y lan ngay siguma talag sida siguma yam na pamda ba kunay sida ako'y tongning ba taw ba lo like taba namjanam tek na bagi tabak tau bani ay din nagsatar pasing je lepiu masi tay gumba lepi da batar gadi ako'y ko imasing na so ko'y tuminan lay toy maramdi ngasi ako'y kunay sida ko'y ahalaman sing na ako'y si yam na nupi na hasing gu nupi sing gu maruy na ikay kum na ba atugumba yam na hanggoy na amadi nupi sing gu yam awang batat da tamamba atugumba Culture mada yung mga layriba ko'y Manipur sida. Nupibu masini masani natraga mamani ayba kan ba nga magtraba singche masigi mayap sa tinga si ko kumigi imasi nga lepani aduga ay ba isang toyda sa tarami ba para su patra su malay baki da magta kayo magta di masu tawday miyang awabang saruk yay kuki nga si tatara lanpam siya su sumama sama su ako'y kulay pa ito na sangjan ba natraga su man angam batata maso ado mak ko na ba yaw ba adu ba isama ni adu na mangon da kangan bataw di ba si makata na tawira kanu adu ga magi adu na ba mangon da mayama makak magi maruway ba ako gi kanu mayama ma dokumento na kachimba mayama yaw ba magi mobile phone se masisu atu ba da ako hanbira o masada pisan view natraga ako da imama sing da tumtibira suka sukai di nata dana makata na mo na kihan kangan ba natsingba chathara patara gadi ngasi ko komedi imasing tutumina kachulay toy aduna miyam da ko'y natamdaning badi ngasi ako'y gi lamdam sida mama masa kangap traba lo lay traba tawning bada tawraba ngasi kunay sida di ako'y ko komedi imasing di adumak liep tanan lay gani tingna gani hay ruwapam se ako'y ngasi sasing da tamlaban